Kindlasti oled kuulnud ütlust, et probleeme ei eksisteeri, on vaid õppetunnid. Või siis kingitused. Aga mida see päriselt tähendab? Ja teoorias on ju lihtne enamasti kõik, aga kuidas on praktikaga? Kuidas elada päriselt nii, et me elus ei olegi probleeme? Ja selles videos ma jagangi, kuidas muuta kõik oma niinimetatud probleemid kingitusteks. Ja mitte ainult siis teoorias, vaid kuidas igapäevaselt selle järgi elama hakata. Ja ma jagan ka oma 3 kogemust sellega siis seotult. Eks hinga, ole kohal ja vaata, mis see video sinu jaoks luua saab. Hei kõik imelised ja vägevad, kes te siis olete siin laivis praegu kohal juba ja kes sa vaatad ka siis hiljem järgi. Tulen jagan taas vahepeal siis oma seinal, isiklikul seinal, avalikult mõningaid mõtteid, et siin Spellbreakeri teekonna suletud grupis olen iga nädalaselt teinud laive. Aga kuna see tänane jagamine on niivõrd, minu jaoks vähemalt nii oluline, siis ma otsustasin, et ma tulen jagan seda siin ka. Ja pealkiri on siis see, et mis siis, kui probleeme polegi tegelikult olemas, on vaid kingitused. Ja ma tean, et kindlasti oled sa juba kuulnud seda ütlust, on ju, ja tead, et jah, tõesti probleem ei ole olemas, on õppetükid, on õppetunnid, et me kunagi nagu ei ole takistused, vaid et on õpetused, et me kasvaksime nii edasi. Või siis ka see, et ei ole probleeme, on vaid kingitused. Aga mida see päriselt tähendab? Mida see päriselt tähendab? Ja kuidas seda päriselt siis elada selle järgi? Ja selles siis laivis kohtumises tahangi seda sinuga jagada. Aga enne veel, kui sa oled siin kohal, ütle mulle tere ja kus sa mind vaatad, et meil on praegu, ma vaatan 4 inimest vaatamas, siin vaikselt tiksub juurde neid. Ja see teema, mida ma täna jagan, ma olen seda ise ka teadnud juba mõnda aega ja tean ka täpselt nagu, kuidas selle järgi elada. Aga see meel nagu salakavalalt, nagu meel, justkui oleks keegi teine jälle, see on nii veider, nagu, et ei saa tegelikult meelest rääkida, et meel midagi teeb. Ma ise valin, et meel olen ka ju mina. Ehk siis kuidas nagu, ütleme siis niimoodi, et need vanad programmid, lapsepõlve, siis väiksed arminid valivad mitte kasutada neid tööriistu, sest et nad usuvad midagi maailma kohta. Ja sellest ma täna siis räägiks oma kogemust, aga enne seda üldse, mida siis see tähendab. Et teoorias on ju kõik hästi lihtne, on ju, näed. Ei ole olemas probleeme, et vaata kõiki probleeme positiivselt ja võta neid kui kasvukohti, võta neid kui kingitusi ja nii edasi. Aga kuidas seda ikkagi nagu teooriast praktikasse panna? Kuidas sa päriselt elada selle järgi, et sul ei olegi probleeme? Ja kui palju on sul näiteks olnud seda, et sa tead, et probleem ei eksisteeri, aga nii kui järgmine asi tuleb, keegi tuleb su teele ette, keegi näiteks inimene teeb midagi, mingi olukord, siis me ütleme, et näed, universum paneb mind proovile ja katsetab minuga. Ja kui palju see frustratsiooni tegelikult tekitab? Eks selles videos ma jagan, kuidas muuta kõik oma probleemid kingitusteks. Ja mitte ainult siis teoorias, vaid kuidas igapäevaselt selle järgi elama hakata. Aga enne veel ikkagist ma näen, et meil on siin vaatajaid, kommenteeri, ütle mulle tere, sest et Anu on ainult, kes praegu, kes tere on öelnud, et on need salakuulajaid, vaatajaid siin taga taustal on ju. Mis juhtub, kui sa ütled tere, kas sul kukub käsi küljest ära, kas sul mis iganes see on? Et lihtsalt kirjutada korraks nagu tere või tšau, et inimesed vaatavad, kuulavad, aga mingisugused asjad hoiavad kinni jagamast. See on nagu nii huvitav. Ma olen ise samasugune kunagi. Ma ei julgenud panna ühtegi kommentaari kuskil, sest ma niimoodi kartsin, mida keegi arvab. Aga mõtle päriselt, mis juhtub, kui sa ütled tere lihtsalt. Aga lähme edasi. Ja kui sa veel ei hinga, kui sa oled minu tegemistega kursis, siis hakka hingama, nina kaudu sisse mõnusalt, suu kaudu välja ja hinga läbi kõhu.
ja ikka keegi ei kommenteeri, nii huvitav, meil on salavaatajad ja kuulajad lihtsalt seal ja inimesed ei ütle tere. Kui ebaviisakad te olete? Mõtle, sa oled kohtud inimesega nagu päriselt ka, inimene ütleb sulle tere ja siis öelda, mind ei ole siin, ma ei tea, ma salaja kuulan, mis sa räägid seal, mis. Ehk siis, aga see on minu mingi veider teema, et et kui inimesed lihtsalt on kuskil tagataustal vaikimisi, vaatavad, et see on nii huvitav. Aga hinga. Näe, tuli teine kommentaar ka lõpuks. Märt on kohal. tere! Ja keegi läks ära ka. Lõingi. No siis oma valik, ise jääb sellest infost ilma. Sest see, mida ma täna jagan, see totaalselt võib muuta sinu elu, kui seda rakendad. Nagu päriselt. Ja 2 inimest läks juba ära. Inimesed lähevad ära. Super. Et selle kohta ongi see, et ole sina ise ja inimesed, kellele sa ei meeldi selline sõna, nagu sa oled, siis inimesed lähevad ära ja mul ei olegi selliseid inimesi vaja. Ehk siis, kui inimesed ei julge öelda tere, siis selliseid inimesi ei ole vaja. Siis miks sa üldse jälgid mu tegemisi näiteks? Tulistan päris teravalt siin mingid asju, aga nii on. Anu kirjutab, et tere öeldes oleme nagu ühes seltskonnas selle laivi all. No just, see loob seda ühist energiat. Aga ma jätan selle rändi praegu ära ja lähme siit edasi. 2 inimest läksid ära, kes nad ise siis teavad. Kas usud võimalikkust, et sina ise lood oma reaalse? Kas usud võimalikkust, et sina lood kõik oma elu kogemused? Siis järgmine küsimus, kes siis loob need probleemid sinu elus, kui sina ise lood oma reaalse? Ja Siiri on ka kohal, tere Siiri. Eks kes loob need probleemid? Kui sina ise lood kogu reaalse enda kogemuse, siis järelikult sa peaksid looma ka ju need probleemid. Nüüd on küsimus, et kui mina ise loon need, siis miks ma need loon? Nii, tere Dagmar. Ja kuidas meil level 5, 5. taseme õpetustes, mida ma nüüd siis pool aastat olen ise viljelenud, praktiseerinud, seal on ütlus. Kui sa hakkad liikuma või isegi otsustad hakata liikuma selle poole, mida sa päriselt soovid, tuleb üles kõik, mida sa oled pannud enda ja oma soovi vahele. Ehk siis, kui me hakkame tegutsema või otsustame liikuda millegi poole, mis siis meid kõnetab, mida me soovime, siis tee peal tulevadki üles kõik asjad, mis me oleme ise pannud tegelikult sinna vahele. Ja nad ilmuvadki meile siis nagu probleemidena. Tere Monika! Ja mida siis täpselt tähendab, et kuidas, mis asjad need on, mis me sinna vahele pandud oleme ja nii edasi? Et sellest kõigest räägin ma tegelikult septembri lõpus alustavas väljakutses. Ma tulen septembri lõpus uue ägeda väljakutsega välja. 4 nädalat, mis muudavad sinu elu nagu reaalselt, kui sa selle kaasa teed. Ja see ongi siiani, ma arvan, minu kõige suuremaid muutseid loov väljakutse saab see olema. Sest see, mis minu enda elus on viimase poole aastaga toimunud, see on nagu päris ulme. Ja ma räägin sellest lõpupoole natuke rohkem. Aga üks asi siia, et kui sa oled siiani pidanud näiteks minu mingisugusest tegemistest raha pärast eemale jääma, siis see väljakutse, mis tuleb, on absoluutselt igale ühele taskukohane. Usu mind. Kuula lõpuni ja siis sa näed ise ka. Selline materjal, mis sealt tuleb sellise hinnaga, see on nagu aga jõuame sinna. Aga tulles tagasi selle teema juurde, et kui me otsustame liikuda selle poole, mida me päriselt soovime, siis tuleb üles kõik see, mida me oleme ise pannud sinna vahele. Et kui palju on sinul näiteks olnud olukordi, kui sa hakkad liikuma, sul on elevus sees, juba mingid asjad lähevad, sa alustad nagu liikumist, teed otsused, midagi sa soovid saavutada või luua oma elus, siis sa liigud selle poole ja siis justkui tulevad mingisugused takistused ette. Kas näiteks, hakkasid trenni tegema, väänad jala ära, juhtub su tervisega midagi, jääb nagu trenn pooleli,
või hakkad ettevõtluse koha pealt kuskile liikuma, midagi tegema ja siis tulevad järjest mingisugused jamad ette. Sa võid kommenteerida ka mina, kui sa tunned ennast ära, et sa hakkad midagi tegema, sul tuleb elevus ülesse, sa hakkad liikuma ja siis justkui nagu universum paneks su proovile. Et oled sa kindel ikka, et sa tahad sinna minna. Et kui palju on meile räägitud seda, et kui me liigume selle poole või me valime midagi oma elus, siis universum paneb meid proovile. Ja ma soovitan hingata jälle, sest et ma kohe hakkan küsima su käest küsimusi. Monika kirjutas, näe mina, just. Kes veel tunneb ennast ära selle koha pealt? Ma panen täitsa need kommentaarid siia kõrvale, siis te näete kõik, siis ma ei pea eraldi neid siit välja tooma. Ehk siis hinga ja taju küsimustele nagu vastuseid täitsa oma kehas. Kas sa oled kindel, et universum paneb sind proovile? Kas sa saad 100% väita, et universum paneb sind proovile? Kus sa võtsid selle info? Kust sa selle võtsid? Sest et kui sina ise, ma küsisin on ju, kui sa lood oma reaalse, kui sina ise lood oma reaalse, siis kas on võimalik, et sa lood ise ka kõik need takistused? Sest et kas sa oled, või ütleme, kas sa usud võimalikkust või aksepteerid võimalikkust, ütleme nii, et kõik on üks. Et kõik on üks. See tähendab, et universum ongi kõik, mis on, ja sina oledki tegelikult universum, kui kõik on üks, on ju. Siis kes olen mina? Ma olen ka siis universum, kui kõik on üks. Vallikas, Jumal, kvantväli, infoväli, ühisteadvus, mis iganes keegi nimed tahab, kui kõik on üks. Siis kas saab sinust väljaspool üldse midagi eksisteerida, kas saab keegi teine sulle midagi teha, kui kõik on üks? Et see on jälle selline huvitav mõte sulle. Ja aga nüüd ikkagist küsimus on ju, et aga miks ma panen need takistused oma tee peale ette? Miks ma topin neid asju sinna tee peale ette? Ja nüüd ongi küsimus, kas need on takistused. Kus sa tead, et need on tegelikult takistused? Kus sa tead, et need on probleemid? Oled sa kuulnud ütlust, et välismaailm on sinu peegel? Ma usun, et sa kindlasti oled. Kui sa minu jälgi oled, siis sa kindlasti oled kuulnud ütlust ka, et välismaailm peegeldab sulle tagasi kõike seda, mis sina ise siis oled, mida ja nii edasi. Aga mis siis, kui nii-öelda välismaailm on 100% sinu peegeldus? Ma ei hakka siin täna sügavale minema, et kuidas see siis välja näeb ja miks see on nii, aga oletame, et on 100% sinu peegeldus. Siis küsimus järgmine, kui sa jääd hommiku peegli ette näiteks, kas peeglis endas on üldse midagi? Või peeglist paistab vastu ainult see, mis peeglisse nagu paistab, ehk siis peegeldab tagasi kõik see, mida peegel nii-öelda nagu näeks. Mis siis, kui sinu välismaailm on täpselt samamoodi, et siis kõik tuleb 100% tagasi, mis on sinu enda peegeldus. Seega kõik takistused, mis sa koged, nii-öelda takistused, kõik probleemid, mis sa koged, oled just kui sina. Sest kui peegel peegeldab 100% tagasi, siis järelikult ka probleemid ja takistused oled just sina, mitte universum ei pane sulle midagi ette. Nüüd on küsimus, mida need siis näitavad? Mida see peegel sulle öelda tahab? Kui sa hakkad tegutsema, liigud millegi poole ja tuleb üles mingisugune tagasilöök, mingi ootamatus, ongi näiteks, nüüd ma hakkan trenni tegema ja väänad jala välja ja trennisaali minna ei saa. Siis mida sa tunned sellel hetkel? Mida me tunneme, kui me kogeme takistust? Võib-olla viha on ju, või näiteks midagi kaotasime, siis tuleb hirm ülesse. Alustasime ettevõtlusega ja siis järsku
tuli mingi ootamatu väljaminek, meil oli raha nagu kõrvale pandud, oli ootamatu väljaminek, kus raha kõik läks ära põhimõtteliselt, ja siis mis emotsioone see tekitab, et hirm, et näed, ma ju teadsin, et kõik lõpeb halvasti ja kuidas ma nüüd hakkama saan, kuidas ja nii edasi. Mis siis, kui need emotsioonid, mida sa tunned sellel hetkel, ongi kogu võti? Mis siis, ja ma ei näe kahjuks teid, aga lõdvestu ja hinga mõnusalt, luba kehal kõigel sellel maanduda. Mis siis, kui välismaailm peegeldab tagasi kõik need emotsioonid, mida me oleme ise endas alla surunud, sest pole turvaline olnud neid väljendada, kogeda. Kui palju oled sina lapsepõlves kogenud neid olukordi, kus sa näiteks liigselt rõõmustasid, on ju, siis öelda, et kuule, rahune nüüd maha, või kui sul oli hirm või vihastasid, on ju, kui sa vihastasid ja siis vanemad võtsid seda viha täiesti rahulikult vastu. Noh jah, ela see viha välja või pigem oli see, et mis sul viga on, lõpeta ära see jonnimine siin, mida sa jaurad siin. Eks kui palju meie emotsioone tegelikult vastu võeti ja kui palju probleeme on meie emotsioonide väljaelamine meile tegelikult lapsepõlves tekitanud. Ja mis siis, kui nüüd mitte neid emotsioone kogeda, oledki sa neid siis alla surunud ja leidnud igasuguseid, mis iganes vahendeid, kuidas mitte emotsioone kogeda. Ja üks väga hea nipp on selle jaoks hingamise lõpetamine. Hakata hästi pinnapealselt hingama, sest siis keha ei saa piisavalt hapnikku, et vabastada neid emotsioone. Ja mis siis, kui see välismaailm peegeldabki nüüd tagasi kõik need emotsioonid, mida me oleme alla surunud. Ja nüüd see välismaailm, mitte meie välismaailm ei tekita neid emotsioone, vaid meie sees olid need emotsioonid juba lapsepõlvest alates ja nüüd see väline kogemus tõi need emotsioonid välja. Eks välismaailm peegeldab tagasi, mis on meie sees juba tegelikult kogu aeg olemas olnud. Ja ma jagakski hästi lühidalt siin ühte reaalse mudelit, millesse me sukeldume väljakutses hästi sügavale. Aga mis siis, kui absoluutselt kõik meie kogemused, kõik inimesed, keda me kohtame, kui inimesed teevad meile midagi, eks kõik, mida me näeme, kogeme, olukorrad on 100% meie alateadlike järelduste ja otsuste, mis me lapsena tegime, et kui me midagi kogesime, siis asjad nii ongi ja nüüd universum peegeldab meile tagasi kõiki neid uskumusi, otsuseid, järeldusi, mida me oleme teinud, mida me omaks võtnud teiste poolt ja ka kõik emotsioonid, mida me oleme alla surunud ja pole lubanud oma lõpuni kogeda. Sellisel juhul ei ole ju olemas probleeme, vaid kui me hakkame liikuma oma soovide poole, siis need samad probleemid, mis tulevad üles, ongi kingitused meile, et me saaksime vaadata, mida me usume, mis järeldused me oleme teinud ja mis emotsioonid me oleme alla surunud ja pole lõpuni tundnud. Sest et võtame uuesti selle level 5 või 5. taseme siis väljaõppe põhilause, kui me otsustame astuda samme või pöörame kas või pilgu selle poole, mida me päriselt soovime, tuleb üles kõik see, mida me oleme ise pannud sinna vahele. Ehk siis kõik need hirmud, mida me oleme kogenud sellega seoses, kõik kahtlused, kõhklused, kõik tuleb ülesse. Kui sa hakkad midagi tegema, siis hakkab kuskil meel hakkab viskama, oled sa ikka kindel või? Oled sa ikka, aga äkki juhtub nii. See kõik on meie enda programmeering, mis tuleb ülesse kohe, kui me pöörame pilgu selles suunas, mida me tahame kogeda. Ja nüüd, kui me tegutsema hakkame, siis tulevadki ette kõik ka füüsiliselt mingisugused olukorrad. Ja ma nüüd jõuakski siis oma kogemusteni, ma jagaksin oma 3 kogemust siis viimase 3 päeva jooksul, kus siis seesama teema tuli ülesse ja kuidas kõik probleemid on tegelikult täielikud kingitused meile. Sest et ma olen juba teadnud seda, kui ma selle teemaga alustasin jaanuaris-veebruaris kuskil selle level 5 siis õpetustega, siis see teadmine, et näed, kui sa hakkad liikuma selle poole, mida soovid, siis tuleb üles kõik see, mida sa oled ise pannud siin vahele.
aga ta ei ole nagu maandunud, esiteks ei ole korralikult maandunud, teine asi see, et no ma jõuan sinna, ehk siis ei ole valinud võtta neid kingitusi. Esimene kogemus. Ehk siis oli üks päev siin, see oligi nüüd, täna meil reede juba on ju nädala algus millalgi, kus mul oli, hommikul oli siuke tuju nagu ei olnud üldse, et mingi aeg on nagu tuju hästi mõnusalt kõrge ja motivatsioon üleval, inspiratsioon üleval, nendel päevad on hästi mõnus tegutseda. Ja siis mingitel päevadel on see nagu energia madal, tuju nagu pole. Kas sa tunned ka ennast ära siin selle koha peal? Ja nüüd on see, et kui ärkad hommikul ülesse, ütleme, ma siis ärkasin ülesse, olin seal oma hommiku toimetustest, mediteerisin ja siis on see, et kurat, mis nagu on, et miks mul täna nii kehva tuju on? Hakkad nagu otsima seda põhjust sellele kõigele. Ja siis avastasin, oota, kui ma soovin oma ellu rohkem rõõmu, rahulolu, armastust, siis ma pean vabanema kõigest, mis ei ole see. Järelikult see, mida ma praegu tunnen, ongi tulnud pinnale, et ma saaksin selle lõpuni tunda ja saaksin selle vastu võtta ja oma energia sealt uuesti tagasi võtta. Et me lukustame oma energia emotsioonidesse, ma täna sellest ei tahaks rääkida jälle, aga iga emotsioon, mis meil siis kehas on tegelikult meie energia lukustatud. Ja kui me kogeme läbi, siis me saame selle energia tagasi ja me saame nüüd selle energiaga luua midagi enamat oma elus. Ja sellel päeval oligi see, et aga see madal enestunne, nii-öelda madal enestunne ongi selle jaoks, et ma seda kogeksin. Sest kui minu eesmärk on kogeda rõõmu, armastust, fun, ehk siis lõbu, on ju siis kõik see tuleb pinnale ja tuleb ära lahustada minu sees, et välismaailm peegeldaks selle tagasi. Sest kui välismaailm on peegeldus, on ju, et kui mina soovin oma ellu rohkem rõõmu, armastust, rahu, nalja, rõõmu juba ütlesin, mis oli siis lõbu, siis kuna välismaailm on minu peegeldus, siis minu sees ei tohiks nii-öelda enam olla midagi muud, mis ei ole see, ehk siis kibestumine, pettumus, viha, kurbus ja see kõik tulebki pinnale, et ma kogeksin selle oma kehas lõpuni ja kui ma kogen selle lõpuni, kui seda enam minu kehas nii-öelda ei ole, siis välismaailm peegeldabki nii-öelda välismaailm, peegeldab selle 100% tagasi ja siis ma kogengi seda, mida ma soovin. Et see oli minu jaoks esimene siuke moment, see on kingitus, et ma täna kogen sellist tunnet ja emotsiooni. Nüüd ma saan seda vastu võtta ja lõpuni kogeda. Mitte vabastada nagu lahti lasta, sest ma ei lase seda lahti, ma ei taha sellest lahti saada, vaid ma võtan oma energia sealt tagasi. Siis teine oli siis üleeile. Oli ühe tööga seoses, ma hakkasin seda välja tooma päris, et mis täpselt oli, aga ma andsin ühele inimesele ülesande teha siis midagi valmis ja teades tema tausta, et kuna ta on varem selliste asjadega tegelenud, siis ma eeldasin, et ta teeb seda nagu hästi. Ja siis, kui see valmis sai, kui ma nägin seda tehtud tööd, ausalt öeldes ma olin nagu väga pettunud. See inimene võib ka võib-olla vaadata siin, aga ma juba suhtlesin ka, et ma olin tõsiselt pettunud selles töös. Et minu jaoks oli see nagu alla igasugust arvestust, minu jaoks. Ja see tõmbas jälle mõnusalt emotsionaalselt nagu alla. Ja ma olin selle tundega on ju natukene ja toimetasin oma asjadega edasi, läksin välja jalutama. Ja siis järsku tabasin ennast jälle mõttelt. Oota, kui mina ise loon kogu oma reaalse, siis ma lõin ka ju selle olukorra, et see inimene tegi selle asja nii minu jaoks. Sest mina ju kogesin seda. Järelikult ma ise lõin läbi tema selle kogemuse endale. Ja kui ma ise endale lõin selle, siis see oli ju parim võimalik nagu variant. Nüüd on küsimus, miks? Ehk siis minu lugu, mis oli see vale uskumus nii-öelda, oligi see, et näed, ta ei saanud tööga hakkama, et ma ei saa anda teistele töid, et inimesed ei saa hakkama. See oli minu lugu, mis tõi selle nüüd pinnale, see olukord. Ja samas, see oli ju minu vaatnurk, et ta ei saanud hakkama. Aga mis on tõde, ta tegi täpselt nii, nagu ta ise oskas. Mina lihtsalt eeldasin, et ta oskab rohkem. Ma arvasin, et ta oskab rohkem.
Ja see oli minu tõlgendus lihtsalt tema tööst, mida tema tegi täpselt nii, nagu ta oskas. Aga mina andsin sellele hinnangu ja see tõi selle emotsiooni. Ja kui nüüd ma taipasin, et see sama, mul on lapsepõlves olnud neid olukordi väga palju, kus asjad ei ole läinud nii, nagu ma soovin, eks minu soove ei kuulatud, ei aktsepteeritud, et ma olen seda jaganud ka siis oma sellel teekonna grupis, inimestega, kes seal grupis on, siis temad juba teavad, et kui palju lapsepõlves on olnud neid olukordi ja see pettumus ja see viha ja kurbus, nagu kui minu soovid ei täitu, see emotsioon on olnud minu kehas kogu aeg ja nüüd see võimalus läbi selle inimese tõi uuesti selle üles, et näed, et mina soovisin ühte, aga ma sain tegelikult hoopis midagi muud ja ma pettusin täiesti. Ja nii kui see mõte mul maandus, et ma lõin selle ise, et see sama emotsioon lõpuni kogeda, ma olin õues siis veel jalutamas, mu keha hakkas kohe käima, ma jalutasin ja mu keha käis juba seal niimoodi. Et see on nagu huvitav asi, mis mul hakkas aasta tagasi, kui ma vabastan midagi, nüüd ütlesin just vabastan, on ju, ehk siis ma kogen midagi, seda saan jälile nagu mingisugusele mustrile. Ma ammustan läbi mingisuguse programmi enda sees, siis mu keha hakkab seda sama energiat nagu tagasi võtma, vabastama, et ma saaksin selle energia uuesti kätte. Eks mu keha hakkas kohe nagu reageerima, siis ma tulin tuppa, istun diivani peale ja siis ka siin mingi aeg nagu lasin veel. Ehk siis kui suur kingitus see tegelikult oli, ma pärast inimesele kirjutasin ka, et kuule aitäh, et see nii läks, see oli üliäge kingitus mulle. See oli teine siis kogemus, kuidas nagu probleem oli tegelikult kingitus, sest et niikaua kui mul on see pettumuse emotsioon või viha emotsioon seal sees, et näeb välismaailm, alati peegeldab tagasi seda, mida ma ei soovi, niikaua kui see emotsioon ja uskumus on sees, niikaua ma kogengi seda, sest välismaailm peegeldab 100% tagasi seda, mis on minu sees ja see olukord nüüd võimaldas mul seda lahustada. Et need olukorrad ei toimuks enam. Ja siis viimane kogemus, eile, mille peal mul tuligi, et ma teen sellest video või tulen laivi, sest et see oli jälle nagu päris äge. Ma olin, toimetasin oma tööga arvutis ja siis õhtupoole natuke see mingi 6 ajal umbes. Arvuti ei läinud enam sleepi. Ja siis ma hakkasin vaatama, mis teema sellega on. Ja kuna mul oli tegelikult päris mitu asja veel teha sellel päeval, siis oligi see, et kurat, jälle mingisugune jama siin ees. On ju, mul on vaja need asjad täna soovin ära teha. Nüüd kurat, jälle see arvuti siin paneb mingisugust pange. Ja muidugi ma oleks võinud selle jätta sinna paika ja sellega tegeleda hiljem, aga minu sees on olnud selline mõnus jonn, et kui mingi takistus ette, ma pean selle ära lahendama. Ja siis ma hakkasingi sellega tegelema. Ja samas ma teadsin kogu aeg, et on vaja hingata. Sest läbi hingamise, just see, mida ma sulgesin, kui sa jälle oled vahepeal hingamise unustan, siis tule hingamise juurde, märka. Et on vaja hingata ja siis ma tegutsesin ja siis tõin tähelepanu hingamise peale ja 30 sekundit hiljem ma olin jälle uuesti tegevuses ja märkasin mingi aeg, ma ei tea, 20 minutit hiljem, et ma ei hinga jälle hästi pinnapealselt. Et ma olin lühitanud oma lõunauneks ka selle meeltuletus välja, mul on muidu iga 10 minuti tagant on meeltuletus, et hinga. Aga siis mul tuli omal meelde, jälle paar korda lihtsalt hingasin sügavamalt ja siis sukeldusin jälle oma töösse. Ehk siis mul oli see uskumus või see programm sees, et mul on vaja see ära lahendada, pärast tegelen sellega, pärast istun, võtan vastu, lahustan ja edasi. Mul on praegu vaja see probleem ära lahendada. Ja niimoodi ma kuskil 2 tundi oli mööda läinud juba ja siis käis peas see plõks läbi, oota. See olukord on ju ideaalne võimalus lahendada jälle emotsiooni või lahustada emotsiooni. Sest et kui ma praegu lahendan ära selle probleemi, nii-öelda probleemi ilma emotsiooni lahustamata, siis ma tegelikult ei lahenda juurprobleemi. Ma kohtan tulevikus raudselt veel selliseid takistusi, sest et ma ei lahusta juurpõhjust. Ehk siis see muster jääb korduma ja tulevad uuesti takistused ette ja siis oli oot. Ja siis järgmine küsimus oli mul see, sest et minu sees oli see uskumus, et mul on vaja see asi valmis saada. Kui ma seda tehtud ei saa, mul on vaja kiiresti teha, siis asjad lükkuvad edasi ja ma ei jõua ja nii edasi. Ehk siis ajapuuduse hirm oli hästi tugevalt seal taga. Ja tuligi üles see uskumus jälle, on ju, et mul ei ole piisavalt aega. Sest kui ma küsisin küsimuse,
kui mul ei ole mitte kuskile kiiret, siis kuidas ma seda olukorda siis nagu võtaksin? Ja esimene mõte oli see, et selles tegevus ei ole mitte midagi ebameeldivat. See on nagu põnev, lihtsalt suhtlen chatiga, proovin ühte lahendust, proovin teist lahendust. See on jumala äge tegelikult. Aga minu oma vaatenurk, et mul pole aega sellega tegeleda, oli see, mis lõi emotsiooni. Ja see avastus oli nagu päris hea. Ja siis ma tulingi rohkem kohale, küll mitte päris, et ikka minu sees oli veel ikka siis mingisugune jonn veel, nagu mitte päris kohale tulla ja hingata, aga juba see asi muutus, sest minu energia ja tegevuse nagu suhtumine muutus sellega. Võtsingi rahulikult aega, lahendasin ühe asja, siis proovisin teist asja. Lõpuks mul läks 4,5 tundi, ma lõpetasin vist 10:30 minust oli õhtul kogu selle asja. Ja ma pärast muidugi mõtlesin selle peale. Monika läheb haigutama, just mingid asjad lähevad liikuma, väga äge. Hinga samal ajal. Et sellised 3 nagu ägedat kingitus, mis esialgu paistsid probleemid, eks probleem oli see, et mul oli kehv tuju, on ju, üks päev ärkasin, et madal energia, tuju pole, inspiratsiooni pole, kingitus, tunne lõpuni, mida sa tunned. Teine, see, et andsin inimesele ülesande, see nagu nii-öelda kukkus läbi, see oli parim kingitus üldse, sest see tõi pinnale kõik need emotsioonid, nagu täielik kingitus. Ja siis see arvuti teema, nagu esialgu jälle, kuradi jama see on, mingi arvuti paneb jälle pangesin. Parim kingitus, et lahustada neid emotsioone. Ja üldse need olukorrad, mida ma olen vahepeal natuke ära unustanud ja nüüd eile õhtul tuli uuesti, peale seda tuli uuesti tagasi teadmine ja mõte, et kõik need olukorrad, mida me ei soovi oma elus on ju, kuna me oleme ise loonud need, siis peamine eesmärk, miks me need loonud oleme, on see, esiteks me õpiksime, tunneksime emotsioonid lõpuni ja teine, et me õpiksime armastama igat hetke. Sest kõik on ju meie looming. Kõik on 100% meie looming, ehk siis õpime armastama kõiki neid olukordi, mis meie elus on, sest et kui mina oma sees teen rahu kõigega ja õpin armastama kõike, mis toimub välismaailmas, toimub peeglis, siis lõpuks ma olengi puhas armastus ja mida välismaailm vastu peegeldab. Selle kohta on hästi lahe ütlus ka, et kui sa soovid elu, mida sa armastad, siis armasta elu, mis sul on. Kui sa soovid suhet, mida sa armastad, siis armasta suhet, mis sul on. Ja nende kingituste siis, või probleemide ära kasutamiseks, ehk siis kingitusteks pööramiseks, on hästi konkreetsed sammud olemas. Ja väljakutsel ma sellest kõigest ka räägin, mis septembri lõpus siis alustab. Ja hästi põgusalt siis sellest väljakutsest ka, mis tulemas on, minu siiani kõige võimsam asi. Ma osan, et neid tuleb veel ja veel, sest et see, mis toimus on, see on nagu päris ulme. Tere Siiri, nii äge, et sa ka siin oled. Eks septembri lõpus, praeguse esialgse plaani järgi alustame 22. septembril ja 4 nädalat kestev siis väljakutse või kursus, aga kuna ta on väljakutse laadselt üles ehitatud ja seal on ka ülesanded, harjutused iganädalaselt, siis ma nimetan seda väljakutseks. 4 nädalat, 11 kohtumist kokku ja see saab olema, nagu ma ütlesin, minu võimsaim kurs üldse. Et kui eelmist, mis ma juunis tegin, millele see baseerub, aga mis on nüüd edasi arendus ja veel sügavam, kui juunis olevat seda seeriat hinnati 200–500 euro väärtuseks, siis see nüüd võiks vabalt olla 1000 euri. Ja ma usun, et inimesed küsivadki sellise sisu eest nagu 1000 euri. Ja see pealkiri on ka nagu väga, väga siuke huvitav, mitte pealkiri, aga see lause või loosung on seal hästi huvitav, et see ei ole järgmine kursus, kuidas nagu midagi teha, vaid see on kursus, kus sa päriselt lood muutust. Et kui palju oled sa läbinud kursuseid ja peale kursi lõppu kukud tagasi samasse kohta, kus sa olid, võib-olla natukene edasi. Siis usu mind, sellest kursusest tagasi kukkumist ei ole.
kui see läbi teha, see on elu muutev. Et see ei ole järjekordne mingisugune, kus sa õpid lihtsalt, vaid see toimub juurtasandil kogu see teekond. Ja kogu selle asja hind on ainult 11 euri. Ma hakkan naerma juba selle peale. Ehk siis 11 kohtumist, kõik on tund aega, võib-olla isegi natuke pikemad, 11 kohtumist. 1 euro on üks kohtumine. Nagu päriselt. Ehk siis kui sa siiamaani oled pidanud raha pärast jääma eemale minu tegemistest, siis ma usun, et see peaks olema kõigile vastuvõetav. Ja kui sa tunned huvi selle vastu, kommenteerisin samas video all, et ma mõtlen, mis see lause võiks olla. Paneme muutuseks valmis. Kirjuta, vabanemiseks valmis. Paneme vabanemiseks valmis. Ehk siis kui sa tunned, et tahaksid sellest osa võtta, kirjuta vabanemiseks valmis. Või soovid ka muutuseks valmis või midagi iganes sellist, mis annab mulle märku, et sa tahad selle kursuse kohta infot, sest mul ei ole maandumisleht veel valmis, ma ei saa sulle veel infot jagada, maandumisleht peaks saama järgmise nädala lõpuks valmis, siis saab juba infot jagada, saad ära registreerida, aga siis on vähemalt sul info käes ja see info ei lähe kaduma. Ja siis kommenteeri see samma, olen vabanemiseks valmis või vabaduseks valmis, muutuseks valmis, mis iganes see on. Ja siis ma võtan sinuga ühendust ja jagan sulle. Ja lisaks veel, mida sa täna kaasa võtad? Sest usu mind, kui sa rakendad seda, mis ma täna juba jagasin, su elu ei ole enam endine. Et igal hetkel, kui sa kohtad takistut, siis teadvusta, et sina ise lõid selle. Ja küsi enda käest, miks ma selle lõin? Ja lihtne vastus on see, mis emotsioon üles tuli. Tunne seda emotsiooni lihtsalt. Ja vaata ka, mis lugu sa räägid selle asja kohta. Mis ei ole tegelikult tõde, sest muidu sa ei tunneks seda emotsiooni. Ja kui sa seda rakendad päriselt, siis usu mind, see teekond, mis sealt edasi saab, on päris äge. Aga ma võtaks tänase video kokku, ma lootsin, ma jõuan poole tunniga teetud, tuli 38 minutit. Aitäh teile kõigile, siin on Dagmar on valmis, Monika valmis, Anu on valmis, ülejäänud soovivad jätkata samal viisil, nagu siiamaani on jätkanud, siis arvatavasti. Et igaüks käib oma rada, oma teed, igaüks on valmis täpselt siis, kui ta on valmis. Mina avan lihtsalt ukse ja näitan võimalusi, kes on minuga juba olnud koos, need teavad, milleks need asjad, jagamised, võimesed on, siis see saab olema üks vägev teekond. Aitäh kaasa kõlamast ja vaatan, Märt siin tegelikult kommenteeris ka vahepeal. Minu arvamus, et universumi vaimud on just takistused, et proovile, kas läbinud või mitte, mõnel inimesel kardavad tundmatust. See ongi see, et nii kaua, kui sa usud, et sinust väljaspool on midagi, siis sa tegelikult oled välisest mõjutatav, ehk siis me oleme ikka veel nii-öelda ohvri staatuses. Kui ma usun, et mingi väline mõjutab minu elu, ma ei saa kunagi võtta oma elu eest 100% vastutust. See tähendab, et ma ei saa muuta seda, mille üle mul kontrolli ei ole. Kui sa usud, et sina ise lood 100% oma reaalse, sa saad muuta kõike oma elus, absoluutselt kõike. Sest kõik hakkab sinust pihta. Võt, tuli siin veel mõtteid ja kommentaare. Aga, jah, minu poolt kõik. Aitäh teile kõigile kaasa kõlamast ja näeme taas siis, kui näeme ja kui mitte varem, siis juba väljakutsel ja kõik, kes siis kommenteerisid vabanemiseks valmis, ma kirjutan sulle. Igatahes ägedat teekonna jätku ja piir ületades imelise ja erakordse eluni. Tšau, tšau!